May nakita akong Black Panther dito, namamahinga. Yan, oh. Sa Black Panther, oh. Yan, oh. Namamahinga lang dito sa Mindanao Avenue. Boss, namamahinga ka, maulan na. Ay, mababa sa Black Panther eh. Ay, ito lang. Ano, Black Panther, oh, ng Mindanao Avo. Yun, oh. Yun, oh. Kaya pala takot si Black Panther sa ulan eh. Umaambon eh. Ayan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Spider-Man yan.